Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video so khe chung nailai nai, brekhe chung chini YouTube channel wo unlimited ads thephai yag nai, mo mani topic no tui ye se tini ang nrao no bo video so phrung ye ri nai. Hing khe chung si ou chini channel monetization ongpai ha sing khe chung chini video so advertise thepha mai ou ba chini channel wo advertise phai ou hing ye. Hing khe advertise phai ha sing khe se chini YouTube channel wo earning ong nai ba income ong nai. Himba arpho chung chumi ha sing khe chini YouTube channel ni videos wo chung advertise no je chung chumo dei khe thephai ye lamai ou, unlimited ads ba mid rolls ads hing ye keha tong ou. Abo mid rolls ads no chung brekhe ye use khe nai, akhe brekhe ye thephai yag nai, tini chung abo ni process rao no se pahha bo video so nailai na. Khe nrao ada brouh le gbangma si ya khong ye tong khou na, chung chini YouTube channel video so brekhe ye je chung mchumo dei khe ye chini video so advertise thephai ye lamai, abo joto suh process rao no. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video so pahha phnuhpai ye ri nai, brekhe ye chung chini YouTube video so advertise je chung mchumo dei khe thepha mai, abo process rao no. Hing khe arpho abo no khe nai ni baoh panda wo chung chini videos laumo 1 minute slái yo klau ong ni nang nai, chini video laumo 1 minute slái klau ongnaima video so ha sing khe chung abo dei khe ye advertise thepha mai ou. Je chung mchumo dei khe ye chung video keha ni bsing yo chung advertise mchu ha sing khe waitham, waibroi, waiba abo dei khe chung phai ri mai ou. Hing khe abo no khe nai ha sing khe 1 minute slái sahka videos klau ong ni nang nai. Khe bo samung no khe ha sing khe chini YouTube wo tre earning pho no gbang khe ye ongmaimo ni lama tongmai ou. Khe chini video so advertise gbang phai ha sing khe chini income pho no gbang ongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no phrung ye ri nai, brekhe ye chung abo samung rao no khe nai, brekhe ye chung unlimited ads thephai nai, abo joto suh process rao no. Khe phai di taoh chung asuh kau bangsa lai ya mani taoh chung nailai na, brekhe ye advertise thephai nai, abo joto suh process rao no taoh ang nrao no mobile screen no tuinang thanai, nrao nai ye tong di. Chini YouTube video wo je chung mchumo dei khe ye advertise thephai nai ni baoh panda wo chung poila wo bro ma phai nai. Chung poila wo chini channel dashboard ma khusa nai, nrao mobile bai samung tang tongmi ha sing khe nrao Chrome browser wo thanng di. Chrome browser dei khe nrao youtube.com wo hah ye nrao ni channel login khe di, channel dashboard wo thanng di. Khe bo dei khe nrao channel dashboard khusa pai khe chung tma ma khe nai, bo no ang sa zoom khe phnuh nai nrao no. Bo dei khe zoom khe di. Zoom khe khe nrao jang sahka khaoh bai nai nuh khna, boro wo bla khe ye boro nai di, boro gbangma tong ou. Hing khe chung tma ma khe nai, jang bo second option boro wo content no chung ma thanng nai. Hing khe bo content no nrao jang bo sahka wo pho boro pho nrao click khe mai ou, bo being being khe kongtham bera tong ou, boro wo, boro pho click khe mai ou. Boro click khe khe nrao bo content mo click khe mai ou. Khe content mo click khe ri di. Content mo click khe pai khe taoh chung sa naisingra na. Khe nai di taoh wo boro wo nini channel wo video bsa ha nung upload khe, abo pah ha boro wo list phai nai, boro nini content pah ha phai nai. Hing khe chung tma ma khe nai, chung chini video wo chung advertise no je chung mchumo dei khe thephai yag nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, chung keha video no select ma khe nai, je chung buktui video wo advertise je chung mchumo dei khe thepha mchu, abo ma video no chung boro wo select ma khe nai. Khe taoh wo boro sahka thaoh ni video nrao bo nai nuh khna keha. Bo nai di bo six important updates for all YouTuber hing ye bo video title soimo. Bo ma video wo ang advertise thepha nai je ang mchumo dei khe ye. Hing khe taoh wo boro wo nrao nai nuh khna boro wo monetization, jang khaoh bai ang nrao no zoom tuibi phnuh nai. Jang khaoh bai nai di. Bo monetization taoh wo off se, nrao no ang bo no sa zoom khe phnuh nai. Nai di taoh wo bo monetization off ong tong ou. Khe taoh wo bo video release pho no khe ya khou, boro unlisted khe tong khou, khe boro monetization pho off nrao nai nuh tong khna. Hing khe taoh khe chung advertise thephai nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai. Hing khe boro nrao video select khe di je nrao buktima video wo advertise thepha mchu. Hing khe bo monetization off hing nrao nai nuh khna, bo off khe nuhmo boro waiha click khe ri di. Khe boro click khe ha. Khe boro click khe pai khe chung tma ma khe nai. Jang sahka boro nrao nai nuh khna, aboro click khe khe boro stage te khe baihkhouh thanng ha pencil, khe analytics, comments, dollar symbol, hing khe tre boro three dot khe nai nuh khna. Hing khe chung tma ma khe nai, bo dollar symbol wo click ma khe nai, bo no sa zoom khe ra na. Bo nai di nrao nai nuh khna boro S symbol, bo dollar symbol nai nuh khna, khe boro nrao click khe ri di. Khe taoh ang boro click khe nai. Khe click khe pai khe boro tre waiha dollar symbol wo click khe ri di, waini click khe di, hing khe taoh chung sa ma naising nai. Khe taoh chung sa naisingra na boro wo. Khe nai di taoh wo boro bodei khe sa naising pai khe boro bodei khe page phai nai. Khe taoh khe chung boro wo bodei khe nrao nai nuh tong khna. Hing khe bo page wo khe nrao boro monetization off khe nai nuh tong khna, bo no ang sa zoom khe ra no. Nai di boro monetization off ong tong ou. Hing khe boro nrao bo no on khe ri di skang, boro waiha click khe di. Click khe pai khe bo on hing tong ou, bo on hingmo click khe di. On hingmo click khe pai khe next mo click khe ri di. Khe taoh wo next mo click khe ha. Khe nai di taoh boro bodei khe khusa phai nai. Khe bo no nrao, bo no pore mchu khe pore nai mi ou, nrao ni video ni bsing yo, boro ni content ni bsing yo ma suh mai sing khe nrao boro select khe mai ou. Khe boro ni bsing yo ma pho mai sing ya khe nrao bo no par ha bodei khe tola phaikhlai di. Bodei khe tola phaikhlai khe nrao bo keha option malai nai, none of the above hingmo, boro wo tick mark khe di. Boro tick mark khe pai khe jang khaoh bai bo no stake khe khe jang nrao jang bsuh khaoh bai nai nuh nai submit hing ye, bo no sa zoom khe ra na. Bo nai di bo keha submit hing tong ou, bo submit mo click khe ri di. Khe taoh wo bo submit mo click khe ri ha. Khe submit mo click khe pai khe nai di, taoh boro bodei khe phai nai. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, chung chini video wo advertise no je chung mchumo dei khe thepha nai ni baoh panda wo chung boro tma ma khe nai hing khe, taoh khe boro nrao nai nuh khna boro paha tick mark, tick mark, tick mark khe pai tong ou. Bo no paha tick mark toing di skang, bo automatic tong pho no tong nai. Khe bo no bodei khe tick mark toing di. Abo ni khui ye chung advertise no chung mchumo dei khe thepha nai ha sing khe, boro ma thanng nai chung bo manage mid rolls hingmo. Khe bo no sa zoom khe phnuh nai ang nrao no. Bo nai di, bo keha manage mid rolls hing tong ou, boro wo click khe di. Khe taoh boro click khe ri nai. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung sa ma naising nai. Khe nai di, taoh wo boro bodei khe phai nai. Khe taoh khe boro khe chung je chung mchumo dei khe advertise thepha ye lamai ou. Khe taoh wo ang boro bo video wo thepha ye phnuh nai nrao no. Khe taoh wo boro nrao bo video ni line, timeline no boro wo nrao naichom di. Khe boro wo nrao yaksi bai bodei khe phai ye bsa minute, bsa second no nrao advertise toi mchu, abo boro nrao boro wo thepha ye lamai ou je nrao mchumo dei khe. Khe taoh wo ang bo poila jang so tuibi nai, khe poila wo toi nai. Khe toinai ni baoh panda chung jang bo sahka ad break hing tong ou, bo plus symbol, boro wo bo ad break mo, boro click khe ri di, bo no sa zoom khe phnuh nai nrao no ang. Khe bo no sa zoom khe ra na. Khe nai di, bo ad break hing tong ou. Khe bo ad break hingmo, khe jang poila skang timeline bodei khe select khe di, khe taoh ang bo poila first time wo, poila wo video play khe khe advertise phainai ni baoh panda wo bo poila bodei khe so tuibi di, so tuibi ye jang sahka thaoh mkhrouh thaoh wo boro bodei khe toing di. Toing pai khe bo ad break hingmo boro wo click khe ri di. Khe boro click khe ri ha. Khe click khe pai khe nai di, boro nrao bodei khe nai nuh nai interface, boro nai di. Boro poila first video wo, boro wo video khusa khe, video open khe khe, video click khe khe, boro advertise phainaima boro bodei khe start ong nai. Khe abo ni khui ye, boro wo uchih tre nrao bsa minute bsa second tong ye uchih advertise phai ri ni mchu phi, bodei khe nrao time select khe di, nai di boro minute nrao nai nuh khna, 3 minute, 4 minute, bodei khe ye, hing khe taoh wo ang boro tre keha 4 minute wo toing nai, khe taoh wo ang boro 4 minute wo toing ha, 4 minute 5 second wo. Khe taoh wo boro ang select khe ha, select khe pai khe uchih bo ad break mo boro click khe phi di. Khe boro click khe phi ha. Click khe pai phi khe je boro nrao brekhe mchu, boro pah ha nrao boro select khe la di, bodei khe timeline select khe khe ye. Je bsa ha advertise phai ri mchu nrao boro select khe mai ou. Khe taoh wo ang boro pah ha bodei khe select khe nai. Khe bodei khe ye video pai tui yo pho bodei khe toing nai. Khe pah slái kathaoh thaohmo abo rao pho keha bodei khe add toing nai. Khe bodei khe nai di, boro ang kepsu add thepha ha, keha, kenoi, ketham, kebroi, keba, kedouh. Khe boro kedouh ads thepha ha, kedouh advertise thepha ha. Khe bodei khe pah ha advertise thepha pai khe chung tma ma khe nai, jang bo continue hingmo wo click khe ma nai, nrao jang sahka wo nai nuh khna continue hing tong ou. Bo continue hingmo wo click khe ri di, khe taoh ang bo continue hingmo click khe ha. Continue hingmo click khe pai khe chung sa ma naising nai. Continue hingmo click khe pai khe chung tma ma khe nai. Jang boro nai di uchih monetization off ongphi tha, khe bo no tre waiha on khe ri di. Bodei khe on khe ri di, uchih next mo click khe phi di. Next mo click khe pai khe bo no bodei khe bo none of the above mo click khe ri di. Abo pai khe submit mo click khe di. Khe boro wo mid rolls already chung thepha pai ha, boro nrao uchih tre waiha naisnam chu khe nai mai ou. Boro nai di, chung tre waiha thepha snam tong nai ya, nai di boro wo automatic phai nai. Boro time thephamo keha, kenoi, ketham, kebroi, keba, kedouh. Boro kedouh joma wo ads thepha pai ha. Thepha pai khe chung tma ma khe nai bo continue mo click khe ma ri nai. Khe continue mo click khe pai khe bodei khe monetization on ong nai nang nai. Hing khe bo no nrao mchu khe YouTube Studio apps ni ching yo pho no monetization le on khe mai ou. Arpho bo advertise thepha naima khe chung YouTube Studio apps ni ching yo le khe mai ya nai. Boro Google Chrome browser ni ching yo phai ye chung bo manage mid rolls hingmo wo click khe ye chung boro wo advertise thepha mai nai je chung mchumo dei khe. Khe taoh wo boro pah ha advertise set khe pai ha. Advertise set khe pai khe chung tma ma khe nai. Taoh khe chung jang sahka wo nrao nai nuh khna bo keha save hing ye tong ou, jang mkhrouh thaoh bai. Bo save hingmo boro wo click khe ma ri nai. Khe bo save hingmo click khe ri di, taoh ang bo save hingmo click khe ri nai. Khe boro click khe ri ha save hingmo wo. Khe bodei khe chung save khe pai ri khe sa ma naising nai. Khe nai di. Taoh boro chung sa naisinggra na. Khe nai di taoh boro wo advertise save ongpai ha. Khe bodei khe chung save khe pai khe chung chini video no release khe mai ou. Khe chini video release khe pai khe chini video wo advertise gbangma khe phai nai, je chung brekhe advertise thepha toi, abo time ka khe advertise phai nai. Khe taoh boro wo boro nai di monetization pho no on ong ha, taoh wo monetization on khe advertise set khe pai ha. Abo pai khe chung video no publish khe nai khe bo unlisted ni taoh baihkhouh tong ou, boro click khe ri di. Boro click khe pai khe boro nai di public hing baihkhouh tong ou, public mo click khe ri di. Public mo click khe pai khe jang tola wo chih tre waiha publish mo wo chung click khe ma ri nai, asuh khe chini video release thanng nai. Khe taoh ang bo video pho release khe khaoh ri nai. Khe bo publish mo click khe ri ha. Publish mo click khe pai khe nai di, taoh boro wo sa time la nai, asuh khe chini video release ong thanng nai. Khe nai di, taoh boro wo ang video release khe pai ha, boro public khe monetization pho no on ong ha. Khe bodei khe ye chung chini YouTube videos rao wo chung je chung mchumo dei khe advertise no thephai ye lamai ou. Chung video keha ni bsing yo advertise kebsuh toi mchu, abo je chung mchumo no chung thephai ye lamai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai khna ye brekhe ye chung chini video wo je chung mchumo dei khe advertise thephai yag nai abo joto suh process rao no. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya ha sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ong tong ha sing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang pho samung chumo video rao no nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.